He, na so neo, na master pa jong he, veo ve ne. Aman evangelist nu sum ne gu. Lampi sum ne, lampi sum ne gu nu tia. Asei sei a, ama jo pi, ani a gong kiphongdoh ta na. Asei gu jo sing kiphongdoh, hung kitah doh che che ta hela. Jachat jong ahet mo dan dan, Pathen mina sum kihol kiti mong mong, Pathen chu ma kichepna ding lou pia. Lampi sum ne khalou, imata sum ne khalou dan dan a kisei a, a GPay number hung kipe ta me. Ihina mi ngoh lou di chu, ami le thot ta. Ama hina jouse a khu evangelist nu angoh chu. Ama lampi sum ani eiho jeh a hiti hi me. Eiho lampi sum jong kine khalou a, nocha jong kine khalou, eiman itahsa ikihol, ithagum a ikihol. Itahsa tah a, kitong a, kihol a kine a aman. Aham toh le, Chinkholam, thilhao nu, lampi sum ne nu, lampi sum ne gu nu, tolthat nu, adu ada te ama pi hi, o, om chan nu hi. Lo suam dan dan hi. Chiba hi a GPay number an tah doh, kijachat um dan dan kate. Ahina jouse mi angoh ji chu. Thu jou ho, thuguh kisel guh, thuguh ho, ajou ho, hung kitah doh che che, hung kitah doh che che ta hi ta. Henge, henge, na thot nang kate. Nia ka lamkai pu na ti hai mo. Keiho bang bang bou chu o lamkai lou chu. Amahon sei le ajou jou bol thu hi ti kit te ta man pi in siam ka thot na hai de na. Nangho dinga na lamkai pau la. Nangho dinga chu na lamkai ding khat nau ta chu le ama le mun jou. Nangho lamkai nati vang uva chu, nangho nu chu ka mong ka lamkai ve nati u ya na. Keiho chu lamkai a ka gel dih lou chu, tahsan kibang ti da ma chu ka gel uva na. Tuma lamkai ka nei pouve, keiho nangho chu nu chu ni tam nei uva, keihon ka nei lou chu. Ipi ti i gam sung i nam sunga vin le via dem ho, Sonia le Monjal in atil doh ngan sang na hiu ya. Na lamkai pa mai chu la. Amon nan til doh ya. I chilai mun dem jouse amon interview abol lou kuma. Keiman hi til man hi poi, ahung kipat dan, akimanchah dan ka vetna kona Bible thu chu kitoh lou hi te jeh a ka dei lou. Jan hi jong Bible pam lang Bible hin poi ti ta sila, chi ta ta ya chu min thil hem na ti ji un tahsan ji lou he. Ta ka boi di hi in ka on teng kihoupi ni te nom te. Chunu hi a inkoten damlou an pui u na. Kihe jong kihe khalou. Akhom chu hilai tam gam a gam hai ka kom ho hi ana. An pui u chu aum chan chu ka tin tijat ama um kichat ama um chu. Doctor la mun jan a pui vang damlou. Khona chu an ho lele an ho lele le. Kha an sei pen sei pen an he va chu lai an pui u chu jeng pi a na. An pui uva lha khat ni atao pi la abol chu hung kiphong ta chu aum chan chu vele chun. Jesu mina ahung kiphong doh a. Hitabanga um tin um mu chu ko kate damsel a in kile ta chu. Chubang chu koima la toh thei lou chu, toh jou lou chu. Atoh jou lou, toh thei lou, ahet ji uva hi, evangelist nun atoh thei ja hi. Tiam, lamkai khat, houlhacha khat, Pathen natong khat kahin, Pathen hitia eijah lou ati le, evangelist nu numei ahi vanga, ana toh a thilbol ho avet le. A engset lou hai ti dem mo hi ana. Hiche chu Sonia jong asudam thei lem ama jong evangelist khat hi ana. Asudam thei mong mong dem. Pathen in mihem hi talent chom chom apeh ahi na. Ama khu, chuti hiam kahe, Satan ho khu nasatah a aman hi a, Pathen in alhacha dinga alhen ham, Satan in alhacha dinga alhen ham na. Midem, midem mangan, midem evangelist tao tina ama kha. Midem, midem lampanga khu evangelist tao chu ama khu tao khu. Misuhdam, misuhdam kiti chu na, Pathen a kona lele lou chu, Satan nong mi suhdam thei chu ti chu hetang. Sopinu. Phat ong nau tu te kei ka boi chu kon te nom in kihou nante kiti chu. Pang chu le tang, a video ko vele chu na. Evangelist nu lim ja so kei ve ta an dem a pat na ko. Koi ahi ham jong kihe phalou lai mun an dem a pat na hi kihe hi ana. I pha lal khat chu kidem mong hi ana. I gamsung, i namsung hitabang a um khalou thil khat um chu. Adem lou le ipi dem diu tam na, min bol thei dang neilou va. Mi thilbol, mi natoh kha idem sanga chu, ipi kabol le tabang katoh doh thei dem tia Pathen koma chihna kithum ngai hi na. Satan ho toh kithua, ei chu Pathen natong kha chu tata jing a, dem dem jing jong ngailou chu, Satan kipana tah hi chu. Ei vang a ipi ti dem jong leu chun, koima chan la dem thu jou pon tin na. Akhon ni le, adih chu hung kithou thou ding ahi na. Nahon nachepiu khat natahsan u ahi a, keihon kachepiu katahsan u khat chu katucha hi u ahi a. Atiu kithing ji bou chu nen. Thil Satan in apha jeh a hu Pathen Jesu min apha ji ham? Keiho Pathen hi Pathen a, ahat pen Jesu kahou u ahi na. Hiche thilha te damlou ahung kipui a, thilha bol ka, kau bol ho, doi le ai a kibol ho ahung kipui phat le Jesu min a evangelist ten hin amat ham ahi na. Jesu min a phah le um thei lou peng jing u na. Lhagao mei na kah jiu. Imacha doi le ai jong jao lou, imacha cha jong jao lou. Hita chu Jesu min a pat hana, akhut hana tong thei hon jong le. Jesu min a amat hana hile. Hana hile. Um ji khan ji helou pi. Sa, sa. Sa, sa una um thei ji lou ani mo kita le. To chu nahet khan lou ji uva chu naboi u ahi na. Olo le hin het khan. Olo le hin het khan na ve tau chu. Thilha jong mi asudam thei ta na pan ji uva dih lou chu. Thilha ni ipi bol a ji be Pathen min a pat ding. Pathen kiti jong khu. Pathen kiti. Pathen kiti jong khu. Pathen kiti jong khu asei ngam lou chu men. Akia kicha nong bou chu Pathen min jong hi atiu kithing ji bou chu men. Thilha ten ipi sei em. Na Pathen uvin nahung vil na diu phat le khun. Leiset chung hi umna ding dan kahe hih uve. Leiset anoi lang peh kahol uve, abot lai lai kahol uve, leitung jouse a, muntin gamtin hi asa in. Thingphung gam, thingphung umna ho muntin gamtin asa umna ding kahe pouvin. Leinoi lang peh abot lai a kaum u jongle, asa thotho uve. Na Pathen u hi ahung phat le, keiho dingin ahah ji uva le. Umna ding kahe pouve, asa in um ji khan ji kahe pouve ati chu. Chu hi a nangho hin hetthem lou, thilha te jong ahetthem lou chu nangho hin hetthem lou uva. Thilha hung kiphong, thilha hung kiphong hi nati uva. Thilha in iti hung kiphong mong mong ding mo thilha tulai a hi kum hijat hi. Kum hijat thilha hung kiphong ngei ngei a, thilha natoh ahi ngei ngei le, ahi ngei ngei le Pathen in jong koimacha hing hoi ta hi ve ta. Sona suhmang ding. Sim le ma kigei di tabou. Kithigam di tabou. Pathen in hichan geiya ihuhvil uva jong thilha, thilha nati ji uva. Mihem kiloikhomna, thilha kiloikhomna hile, hiti chan hiti jong ti naisa hi ve ta. Matthew sung khun nasim kha lou ham, keima mina thilha nodoh jong um diu ahi ti Bible a vet le. Polanga um diu, pam langa um diu ho chun, Pakai namina thilha kanodoh lou ham, bolmo kidang jong kabol lou ham, ati ti vang Jesun, bol tong se bol thei koma kon chet na keiman ho kahe pha pouve ti, ti khun nasim doh kha lou ham sopinu. Ngailut jeh a kaseipeh hi chu. Chujong chu kihet tang. Kon ti ngai le, kihou phat kit na heda. A kopu ho ga sei dinga, i Lord Shiva ho, Hindu Pathen ho, kopu ho khu. Ha po po da leu chun min nong tahsan di ha, cho ta ta ya khu min tahsan thei lou. Achim doh kit hi vin, na post kit hi vin. Kon kopu Shiva kasei sei pouve, nahon Lord Shiva hin sol, Lord Shiva kahe, na Pathen hin sol, kopu kahe, ka Pathen hin sol ti a kona hung viral a tu chana kithang, kithang jing ata. Chumasanga chu mi tampi nong na tahsan cha kona chu min tahsan lou hi. Patep kiti chu tah lheh lheh ho bou, patep ngai a, kihe khen thei lou ho. Kono a chu vet le. Thil ho te bou ni kipol khom a, thil hon bou na lah uva thu hung sei chu ipi patep tep ngai o, dih lou kihet val ta ya chu kisei a ta chu tai ringa min sei ta chu sopi. Phat ong na hao to te kei kaboi o, o le ko kita kabol tam val le nge. E kha kau kiti hi na het ngai chu. Chun na. Ha, kihoi, JFDI mina YouTube a sum kihol le ti lou. Nahon JFDI mina sum kihol kit le. Khat khat hi talou diu o ti chi le. Ipi le, na loinu number chu jan ha nu chu, eihin thot no. Koupuru Siva chu na, Koupuru Siva chu nahon hin patdoh chu la nahon amin nasei sei ding ba le, nahon le nahon naki khat te te o chu ne. Keimon pha sin Koupuru Siva min kapha hi le. Apha da ding dol chat chan a kipha a kichai gam ta. Nahon thu ti sa napo napo ji ba. Bible nasim na chun Bible a Pathen a kon ahi hilou patep uvin ti khu nasim doh kha lou le. Ei chilai kah bou chu nan kila doh ba man tina na post ba patep uvin ati nalai la nasim doh kit hih uvin na post kit hih uvin. Kong Koupuru Siva kasei sei pouve, nahon Lord Siva in sol, Lord Siva kahe, na Pathen in sol, Koupuru ka Pathen in sol ti a kona hung viral a tu chana kathang jing ata. Ti masanga chu mi tampi nong na tahsan cha kona chu min tahsan lou hi. Patep kiti chu tah lheh lheh ho bou, patep ngai a kihe khen thei lou ho. Kono a chu vet le. Thil ho te pou na kipol khom a, thil hon pou na lah uva thu hung sei chu ipi patep tep ngai ho, dihlou kihet val ta a chu kisei ta chu tai ring a min sei ta chu sopi. Phat ong na hao to te kei kaboi o, o le kho kita kabol tam val le nge. Vasi, ABC mo hello, tip ta ding ki um ta o, ipi na het pha lou, na khoi pha lou, thu sei na. Ti lou sai kha kau kiti hi na het ngai chu. Tua thupi pen chu adang hilou. Khat YouTube na bol uva hile chun kibol thim thim uvin lang na. Akoi akoi DMSBI min hin hin pha da leu chun alou hi pen ta chu, adamna pen ta chu. Keiho naho mina sum kahol lou, keiho mina nahon sum nahol lou chu dihlou chu na. Thil khat nabol diu le, kanu lim ajao lou le la, imacha cha nabol thei pouvin. Ama mina sum nakihol lou, ken kachom he, kavah nei ve ti le la, nama kit nouvin ti chu, nasopi pan chu sei pen lang. Midang dang ahoupi le houpi un tin, DMSBI thu momo hin min pha dan tin, ahoupi ho koma jong chulai gemna thu, gotna thu hin sei da tu ve ta. Nadongma teni chu ana seipeh ta. DMSBI min momo ipha talou diu ahi. Amon mihem min igel pouve, ingol nau ahe cheh, ahedoh cheh cheh uve. YouTube isem mo jongle, mi toh soi bol lou jongle, DMSBI min momo ipha lou diu tai ti lang kihou toh leu chun na. Ha, kihoi, JFDI mina YouTube a sum kihol le ti leu, nahon JFDI mina sum kihol kit leu, khat khat hi talou diu o ti chi le. Ipi le, na loinu number chu jan ha nu chu, eihin thot no, jan hi chu boi behseh a na. Tun lha le, kihoupi kit nu te ma, na ong kihou kit nu hi te. Nei kichat to na ve hin pha po da ta ve na ti ve ni. Leiset chunga na sei le pha le na, min eihet teng thu chu sei di mong chu, silanga kithan le silanga isei diu, phalanga kithan le phalanga isei diu na. Kei jong min gamtin eidem gamtin eihi vang koima kichat lou le anop nop nei sei tau, saipi in hap ngai a hap ding, uicha hap ngai a hap ding, saipi che ngai a che ding kati a, kache ngai a kache nangho pi chu ne, na kichat to to ve hin vel pha kit ta vin ti ma po na sei jeng uvin. Kichat sa na ha kichat to ani. Na ha kichat to ne, amin na sel dan to. Kichat sa na ha kichat to ani. DMSBI mina sum nakihol jeh a chu nung pha ahi vin kati chu na sum hol na mun u kana dem dem u chu dihlou chu la. GMFDI jeh a sum hol kahi leu, sum kamu khi leu ti chan chu kapha lou ma, masang ma chu kona YouTube. Kimi te kini lai kona kahin bol tan kahi le set chu masanga chu ipi kani a va ho la sum kalou ha le sei ti ivin. Sei dinga ni kido phat na ma chu min dem thei ni phat na chu min dem thu bou hi ana. Sermon jong khu masa jong chu pension ta ta tha benga to akit na ho sum chu duchat nai sai lou na. Mo an i khat behseh va ahile di mo sa behseh a le hin i khat na val behseh phat ma ni reply. Evangelist Sonneo jong sumu na hava hau na di mo ba jeh va chu hilchet mo mo na ti jeh va chu na. Mi tampin hin lhep lha be be lou ding va ti a khu pan la chu ma jeh a jong lhep lha um lou jong mi tama tam adih lou hin hedoh a jong tama tam chu. Nangho joh GMFDI na kikhop uva, mi thupi, mi len, mi lal ho, kon khat loi na joh uva, tuma hon tampi pi sum na pe diu kineppi na jal a chu ko. Na bol uva, Pathen mina sum na nei, anei, ani kol ho lo joh chu, kilepna nei uva joh chu, pap le ni chu, keiho bol sanga hi. Na sal pau, Salmon, Salmon na ti pa chun, dihmo asa behseh le, sum le pai jong ahou tho hi a. Ticket hung kilan te aman ta, hung in te thuphon in le. Thilha ham, Pathen ham, hung patep ta dan hung sei pen a hung sol tang. Pathen in, in pi pi o kani o chu. Pathen dihtah ho te chu. Pathen chu avaicha helou chu, ni a dikhat chu. Evangelist nu gari kitoh ho, in kisah ho po, a ministry bol ho po, ni en chin na thang chin va na sei va. Us no ta va le na ho nong dihtah in Pathen natong leu chun. Pathen in achamlou chu nampi ta ve to. Pathen in apolang vet lou, asung lang avet hi ana. No chu mi mumu na, mai phahol na, thu na sei va, thu na bol lou hi a. Pathen na chanu na hon musit ve lang, dem bin lang, imachan gel hi jong lou chun. Pathen asunga alunglhai jeh a chu. Neh le chah sum le pai jong ka kichat lou. Gari jong tamtah ka nei u. Koima ka otchat lou. Ima lam jouse koima ka otchat lou. Pathen dihtah i ho teng le, Pathen in achate chu asuhmol pho ngai lou chu. Iti na jan lha nei kihoupi a, ka voice jou chu YouTube a nan upload kit ham. Iti ka sei thim e, Mon jou kiti ho, nangho, Son neo ho loi kiti ho hi, na lungthim u hi. Nasa mong mong ta chu, chalak, lungthim chalak na, pangal chalak khat na nei pau hi. Dihlou chu. Mi khat toh subol dinga kou ding, anop lou va le, lungthim a bol ding, call a kihoupi ding, a voice record bol ding, YouTube a upload ding, chu chu na kinu chu. Chuang chu ka lim na ta doh a, i kihouna hon na koi a, view lang pe na gei gei sum nan mu kit ta chu. Mon jou ho nge hi di o. Nangho chu patep tep ngai lou chu, min atah toh kilou ho bou na, min apatep got hi ana. Nangho chu mi amun a hung dong min na kidah tho u chu Satan ho kibolna a koi chu kache dem. Hiche le amaho bang bang hiti dem tia min agel hung nom lou hi ana, lai pass number one ka reply na, na voice number one ka reply na chu. Na voice scan na, na sei pa na. Na jou jou na sei kit ta chu, na jou vet ti ta mong mong chu. Na tor he gini nong, mi hao ta ta hangin ama chu, hi chu pe in mu chin lam tho sei pu, kija lou ni sa ham. Ka chu koiman ipi po ven ti kit, imla jou jou va hi ta hi na sei u ham. Tia chu nangho chu, Pathen he chu hao de phatthei, ka ning thing nu koima kot ngai po ve tia le. Sermon nong hi Pathen phatthei bo ja hao a pula. Gari jong ko ko ma nei, building jong hoi ta ta nei. Ila chu hui bla no haosat hut dinga dem dem o le. No sanga hao phatthei changa chu ma kham he nam. Chu chu hi chu. Na jou dan dan chu kilanga. Haona jong nangho langa hi a le. Ta yo phalanga na kisei diu, mi hao le silanga na sei diu na. Nangho jo chu Satan phatthei bo chang hi bo chu le. Ni he nam. Nangho thusei kithu a le, na voice ho chu ipi, mi na jat mi kichat no. Nangho bon mi muna hungin tia na kou kou u lou o. Mi na muna hungin tia na kou kou sang uva chun. Nangho jo chu che ta vang. Thutah sei a le ipi kicha do o. Nu he be jong chu jo sei hen ti uva le bol cha ta vang em ipi ni kicha no ham. Mi roi reply tho tho a mihem chu Pathen mi kihi ven ti a mi na don da ngal le chom hian na ngai lha thin reply tho tho uva di ding bang ta na bol ngam lou uva hi le. Na jou ti na heng lou di, thutah hi a na pan ngam lou heng lou di, asei ho khu. Ipi ni kichat o. Mi kichat dinga i thusei ho min ja de dei lou va hi a hi le. Mi jong houpi pi lou di. Wa nang hin text masat ni pi pi hin thot thot i ama te a chicken nong. Hin houpi ni hi bou. Ko chu la. To chu ne, adih poi kati na. Ti va hoi lai ta wa sa ha. Ko ni ai ti te yam ti te chu ana ngai ngai la. Na upload di jong le na sei di chu la. YouTube ma ni nga video call na nop lou ja chu. Kihou ke YouTube ma kan upload de na ti di chu la. Nang mi YouTube ma na bol chu la. To chu ne, adih poi kati na. Solomon in Pathen ahe na ta Pathen jong ahe lou pi a. Pathen ipi ham jong ahe lou pi a na Solomon pa sa na ti va hoi lai ta wa sa ha. Ti bukim lou a mu chu, ti bukim lou ho jong imacha gel lou, Pathen thilsem ho jong aman imacha a gel lou. Pathen in asem hi a, aman Pathen thilsem adem a, amusit ho. Ka status a kan koi ho chu na vet lou. Athusei ho chu lamkai len official thusei hi na ho. Chu chu ham dan pao dan lou pi a. Achena khu kona pi ong, keiho hou Pathen, Jesu na pi chu la. Pi ong akile sa na lam kim lou pi a. Pathen alung athei lou le. Atohna mun a pat a ho. Mitchol bai a. Keng bang khut tong a hung kinu le thei chu. Atohna tong lhum ta hi ve ta. Atoh lhum na ding um ta lou pi a. Cham khat jo le Solomon chu tia kon ni a hi ti te yam ti te chu ana ngai ngai le. Tibukim lou chu noise na hi, anong tibukim lou dinga na ha kat val ling chu la, ya chu sei ni hi do. Tibukim lou hi va, tia chu Pathen don lou va thilha na ho ji va chu na sei u na hi de. Thilha ni kipol khom ji va na sei na hi de. Hita mi na sap se se pi chu Pathen ho tong na kilom mo ta be. Sermon khu ken Pathen hei kati lou, ma chu Pathen line khu che tang gospel line lou pi. Chi van ho chu gospel line a na chi u chu, vang ama ni kini lai kina pi pi u khu. Nang ho jo chu anem don hi u chu lai. Lhagao mi ken na ti lou, mi na hethem ngai la chong chu na hi u chu Satan lung na put nau, Satan nung na jui nau khat hi chu chong chu. Video upload ho ken thupi ang ka gel lou. Mial si si ha na jon than ham chi le kho lou ya chu chu. Nang na ma adih na na ka thang sap ka upload pi si pi boi boi de o. Ole ni kicha ole di lou, adih lou ba na pan khat ham ba ni kicha le. Ke video nup na mi khel lou upload lou jeng u ma cha ka sei kha lou pi a. Akisamse hilouvin, samse hilouvin, aman mi ahouna toh, tatoh chatna kihou hi chu akisamse hilou pi. Aman mi adonbutna khu na, kidiplah ina hi bou chu. Mi adonbut chan, mi adonbut toh tatoh chatna khu kidonbut hi bou chu. Mi kigaosap hilou pi. Agu a record na bol a na, nan upload na tua kamu jeh a chu kalungdong a la kasei chu. Kibukim lou kahi jeh uva, Pathen kahou uva, Pathen dihtah kamu uva kahou hi a, nangho chun thilha hetia napan jeh uva thilha dem u hi a. Chu chu hapuipi da jeh toh chuan thilha kahou le hou vin kating, Pathen kahou le hou vin kating, chu chu hapuipi ngai lou pi a. Nilhah teng le, ikihou kit da ha, achaina dinga khat ve. Ila tua kan sei upload dinga kihou da ham le, nang kigo jom in lang le, jong tu kan jom a. Tani chu gilkel be ase ana. Kamu a khat ve mong mong chu, jan hi chu, nu he ve tu sim mai mai chu ngai ti kati a. Tuni pa tu chan ho tu hong he nu ma. Kul chu nu ma kho le. Ni sei le chun, adih ni hi kha jong le khat la kho kisem tha hong lut nom mai thei a, kihou dam YouTube live a hilou le. Tua hong kihou thei chu YouTube live a nom am. Upload dinga kihou kit dam le. Mo a si man sei lou ja kei video min khe lou upload lou ja pi boi hi inte ti a sana ka gel chu. Nang na panpi na thudih in nang dinga thudih sia na gel no ga su pi da ba gel a chu ya na. Tulha kin sei hi ki upload dinga kihou dam le. I on phai kihou kit na hi le toh that na. Jan hi kihou na Bible kalval na ti tah tah jong chu na dih lou na nau number one chu. Bible a ima jouse kimsel dinga Pathen ei dalhah pi ta chu kipui hoi ding uva. Bible kalval kati, Bible kalval la chu ka nop nop ken jong ka sei, ka sei thei, ka solsah thei chu. Min vision mu nei hon jong Bible chu kitoh tah ha bom hin ta. Akisamse hilouvin, aman mi ahouna toh, tatoh chatna kihou hi chu. Toh chatna kihou hi chu, akisamse hilou pi. Aman mi adonbutna khu na, kidiplah ina hi bou chu. Mi adonbut chan, mi adonbut toh, tatoh chatna khu kidonbut hi bou chu. Mi kigaosap hilou pi. Na upload ding le na sei ngai chu la. Sei lou hi la chu mi video mi o chu mo upload lut chu hi thei lou chu me. Upload ding kati hi, na ti le na sei le, ta si lung ve ti thou. Ta chu na upload chu, ti ho jong na upload ta chu la. Kibukim lou kahi jeh uva. Pathen kahou uva, Pathen dihtah kamu uva kahou hi a, nangho chun thilha hetia napan jeh uva thilha dem u hi a. Chu chu hapuipi da jeh toh kihon thilha kahou le hou vin kating, Pathen kahou le hou vin kating, chu chu hapuipi ngai lou pi. Hapuipi ngai lou pi a. Nilhah teng le, ikihou kit da ha. Ikihou kit da ha. Achaina dinga khat ve. Achaina dinga khat ve. Ila tua kan sei upload dinga kihou dam le, nang kigo jom in lang le. Jong tu phen jom a. Tu phen jom a. Tani ka gilkel be ase ana. Kamu a khat ve mong mong chu, jan hi chu, nu he ve chu sim mai mai chu ngai ti kati a. Tuni pa tu chan ho tu hong he nu ma. Kul chu nu ma kho le. Ni sei le chun, adih ni hi kha jong le khat la kho kisem tha hong lut nom mai thei a, kihou dam YouTube live a hilou le. Tua hung kihou thei chu YouTube live an nom am. Upload ding a. Upload. Mo a sei man sei lou jeh a kei video min kihet lou a upload lou jeh a pi boi hi inte ti a chu na ka gel hi chu. Nang na panpi na thudih in nang ding a. Nang ding a thudih sia na kigel ho chu ka supi ti ka gel le a chu ya na. Tulha kin sei e ki upload ding a kihou dam le. I wan phai kihou ken na ve to that na. Jan hi kihou nam Bible kalval na ti tah tah jong chu na dih lou na nau number one chu. Bible a ima jouse kinsel ding a Pathen ei dalha pi ta chu pui hoi ding uva. Bible kalval kiti, Bible kalval la chu ka nop nop kin hong ka soi ka sei thei ka so sa thei chu. Min vision mu nei hon nang Bible chu kitoh ta ha bo min tahsan Bible polam pam lang tu te min la lou jeh a min tahsan lou chu. Min ngailutna jal a chu min adih lou na che khai uva chu min na boipi u chu le nam khat hina jal a chu. Upload ding a kihou da ha, jou teng le kihou da ha live a. Ni ka ti na chu i khat. Ka upload ding chu live a chu mi mu di pet pet lou na chu i khat ding ka upload ding. Upload ding a. Nang na so na hi chu ni khat na so na ke nong ka hin so ding na ki lang te a chu. Tu ti han lang le na um na lang hon nong kipapi na ha pan ni a chu. YouTube a kihou hi to a, upload mong mong ding in video call a. Thu bou kinel sa hon a, eini kimuda hon lou ding a, i tahsan hon dungjui a kinel hon ni bou a na, eini kimuda lou ding chu kihet them ngai. Live ding hi chua chu ka record ding, mi vet ding a ka so lou ding, chu ka download kit na, ka upload kit ding, ka editing a chu video a ding a, o. Thu bou kinel sa hon a, eini kimuda hon lou ding a, i tahsan hon dungjui a kinel hon ni bou a na, eini kimuda lou ding chu kihet them ngai. Jan ha kisei chai ta a, ipi jong kisei be nalai ding ham. Kisei sa la. Kisei sa la la, kisei tho tho kit ne. Hello, hello, sei ding tam ta. Sei ding tam ta ka nei chu, ka nei nalai doh ding tam ta ka nei nalai chu. Lam ni chu kin thopi mai mai bou. Kin thopi mai mai bou he ka ti chu la. Dungjui a sei ding nei ta ve chu nang ong. I khat, ka hin doh teng phat dungjui a sei ding nei ta ve chu nang ong. Live a kihou da ha. Tua chu mi mu ding a koi ding lou ding, i khat private a ka koi ding chu, chu ka record ding teng ka upload ding. I sei gel hon ding, gel hon ding, alang lang a, nang sei chu. Nang thusei chu min dih inte ti le nang langa hung kihei ding na, JMGI a hung lut ding. Kei thusei chu min dih inte ta inte ti ahile, kei langa chu hin dalha diu na, chu chu dih poi tahsan poi hin ti diu ti ding a ko lang langa sei them them hon ahile. A chu lang langa mi jong kihei thei na, mi ni kipui lut thei na sei them le ti. Ka hin call da ha tua hi. YouTube link hin thot dam ni gel thei le tahsan dungjui hon a. Nang ka muda lou pi a thu a kinel hon bou a tahsan dungjui hon a. Pi. Ha ha, ipi dan nui ha kin call da ha sopi. I kimu set to hon lou di chu, i tahsan dan na i kinel sa di bou a thu eini kimuda lou di chu. Kong houlim di chu masapen a keini hi ka kimuda hon pon. Tahsan hon dungjui a kong kinel hon ding thu bou hin ka hin ti di chu. Keini kimuda ha kinam ki hon poi. Kinam ki hon poi ka hin ti a ka i kin do di chu. Ida kin call a na pick lou ha. Call a kihou kit ta ti lou le live a na nop lou. Live a kihou da sopi. Dan ha neo chang kidong pop lou lai a ka doh nom tam tam lai a chu pick tang. Ka hin doh nom kit chu na. Prime Minister pa hung ding a chu. Modi hung di jeh in lhagao thuphon postpone tai kiti chu. Lhagao sanga chu Modi lin jam Pathen lhagao sanga chu chong chu dih lou nau number one ni chong chu anin answer o. Ati nga le, adih ahile, hoi ta a thudih, chu ta a lam na kai uva ahile, iti mi chu, jat jat lhase a hung pot thei a non dem thei di ham na, thu hoi thupha thutah in na lamkai leu chun lhagao dih tah in, mi jong min jong hin dot be be ding, ita koima ta na sei sa ding dem ding jong um lou ding ahi na, chu ka sei nom e. Ta mi lhaset thei kiti a gamtin ha hi, aju da lou ta sei thei chun hong chu, ngal ko alvin tho, chu poi ti ho na, na hi diu dan he. Amo mo a nu he vei thong jouse na ti leu nil tho tho va, i khat, i tham khat, kham khat na khat na nei thei lou o. Dan dungjui kihaman hi avei tho hong chu. Pathen vetsah vang khu asei khu tah hi ding kati chu. Min mu tah mo mo amu dan a sia imacha namu anil nil tho va. Nakhoi ngam lou le vang chu vang khu. Nakichat jeh uva nakhoi ngam lou va kigel hi ken. Uisa in um lou chu. Kum 3 na tao va ipi na. Amo mo a nu hi avei thong jouse nati leu nil tho tho va. I khat, ipi tham khat. Kham khat na khat anei thei lou o. Dan dungjui ipi ham a nu hi avei tho hong chu. Pathen vetsah vang khu asei khu tah hi ding kati chu. Min mu tah mo mo amu dan a sia imacha namu anil nil tho va. Nakhoi ngam lou le vang chu vang khu. Nakichat jeh uva nakhoi ngam lou va kagel hi ken. Uisa in sei tung nga jou na um lou chu. Ko an pet pet kaboi kit teng ahile kavet man kit lou ding. Nampi kikhel nampi dinga phatchom jong kahet lou pi a. Kum 3 na tao va ipi nampi kikhel nampi dinga phatchom jong kahet lou pi a. Ahile, na kagal hi ti teng kichai dam iti nikho chet le ti lha teng nasei ti vo Pathen lhagao va kon hin nasei ti chet diu nasei ti mo chu chaina a. Kahin doh e. Hichong hin najou nasei kit ta le houlim pan Modi hung ding jeh in lhagao thuphon postpone hitan tia houlim na hung viral jeh a chu min asei chu la nangho a kon mama la ajao ho mama thusei chu la chu chu. Nang sei le chom be in nasei kit in tia chu sei chu la man.